Маммеланы Ибрагим. Ынна шахардан келгенди. Ынна шахарда эки кюн туруп, къайтханды бюгюн. Ары къызына баргъанды. Анда кёп туралмагъанды. «Бир аз нек турмадынг, Ынна?» — деп сорду туудукъла анга. «Къой, къой, туралмадым анда. Гузабада, ашыкъгъанда, хар зат да такъырча, тарча, башынгы алып къачарча. Ашыкъ-бушукъ, хахай-тухай, сыйынмай бир-бирни малтай. Къалай жашайдыла алай? Къоншу къоншусун танымай, орунда бузоу макъырмай, арбазда хораз къычырмай, гыржын этмей, ийнек саумай. Эртден да чай, ингир да чай, андан сора чайыр чайнай. Биреу биреуге жол къоймай. Кетип къалдым чыдаялмай. Ох деп турсам а юйюмде, туудукъларыма сюйюне», — деп кюлюп къойду Ыннака. Жаудан сала эсси какка.